Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ina malomba yawa ndochokera kuchipanja DPP tikulandirana na malomba. Ikatokoza ziko kwambiri amwe Alex. DPP yabwera nawo kuno kunsipe. Ana malomba ali kuno. Mwana anali watu uyu Saulos. Mwana wochilosula toka iva DPP. Paliso a Bright Nsaka hapo. Amene akuimira president anowe lipipa. Inde tabwera full house yonse tabwera kuno. Chifukwa tikudziwa kuti mwana ameneyu Saulos mzimu wake useni mtendere. Watu osula toka a professor kusula. Kukamutenga uyeyatero. Namupatsa mpando wa vice president. Mkuina boma. Mkukhale ali modzi. Komano chipani ichi cha Malawi Congress Party chidabwera nkusokoneza nkumulanda mwana akutilanda ife nkupita naye kwakhala naye Alliance pano wapita mwana ndetabwera pano lukumbukira meda khale naye bwino ndikumulira ndikumpemphera kwa Mulungu kuti mzimu wake useni mtendere. Mwango kamba tuzandale zokha apa. Ayi tanena kuti munthu uyu anali nzatu makamaka inenso nditakunena nayi naye ku secondary limodzi timapemphera limodzi timaseweraso basketball limodzi kundale kunso ine ndimapanga zina iwo samapanga zina so ndife tinali amodzi komanso maliro nkulirana. Chabwino ndikuona pambali pa nonsenu pali anzathu achipani cha People's komanso pali ndikuonanso UTM pambali penapo tinene kuti nchiyani chimenechi kubwera kumene mene nene amuja kuti maliro nkulirana iye amamva kuwawa ndi amene amatuluka ndiwakhala pamodzi ndi anzake. Apa pali zipani zonse kupatula chipani ichi chimene sikumva kuwawa chifukwa mwambowu chidakakhala chili pano chidakhala kuti chimva kuwawa. Sono uwu ndi umodzi mmene mukuona uwu ndi umodzi pa mavuto umodzinso pa zabwino. Ndikukhulupirira kuti umodzi umenewu upitirira mpaka na pa 16 September. Ndikukhulupirira kuti mukhala ndi mpata kuti mulankhule pa nsanja umenewu mwabwera ndi uthenga wanji. Uthenga a president athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika apatsira Nsaka ndeti ngodikira kuti kodi uthenga umenewu ndi wantundu wanji. Ine ndine Nkupa Mamechabe ndine neneri wa chipani ndensatambasule thumba la tambe tadikire kuti atambasule thumba la tambe a Bright Nsaka. Tabwerera pano malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Inuyo mukumakumbukira motani mukuti mudali nawo limodzi ku secondary mukuwakumbukira bwanji ndipo pano patha chaka tsopano mawu nkukhala otani. Mawu ake amene tingamkumbukire malemu olemezeka Saulos Chilima ndi mawu mwina awiri atatu osaopa osatopa osafoka mmenemo muli zichewa zazikulu zoti tatambasule ndi kuti dziko lonse lilowa chifukwa kusaopa pano mezi kuchitika mdziko muno kumapezeka zikhazi osokonekera kumapanga chonchicha anthu kumapanga zimenezo kufuna kubera zisankho panga chani tingatophunzira kuti tisaope komanso tisafoke tiye tilimbikire kugwira ntchito ngakhale tikuzunzika ndi njala ndi zambiri zimene zikuchitika mdziko muno kukwera kwa zinthu koma tisafoke tiye tigwire ntchito zambiri zimene tingaphunzire pa mawu amene anapanga iye wotilimbikitsa ife ndetu kumukumbukira chifukwa cha masomphenya ake komanso tikumukumbukira chifukwa anali nyamata ndithu wa zitho zake paliponse amapezeka ku business akupezeka kuma sports akupezeka kumpingo onse kutumikira Mulungu akupezeka kundaleso akupezeka. Izi zimene tikufuna ngati ifeyo ngati DPP ngati neso ini particular ndimamukumbukira Saulos chifukwa cha moyo wake umenewo. Zimathawa awanda Shadrack na Malomba iwowa ndi neneri wa chipani cha DPP ndakuthokozani kamba kobwera tilankhulanenso zikomo kwambiri ndi ana Malomba amenewo akuti akunkumbukira malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi mfundo zimenezo zitatu osaopa osafoka komanso osatopa kulankhula kwa ana Malomba kumeneko pano pansipe komanso ndimanena kuti pali osiyanasiyana. Ndaona Lawrence Bisika amene wakuchokera ku chipani cha People's wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha People's a Dr. Joyce Banda anali pano mawawu komano pano iwowa asuntha kaye ndikuti pabwera iwowa nda vice president awo kumeneko ndi ku Eastern Region ku chigawo cha kummawa tiyese kulankhula nawo posachita pompa komanso tikathana ndi abisikawo tikhale tikuona kuti tichezenso ndi ena pano pali osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.